Et moi on vérifie pas moi. Moi on vérifie pas. Mais... Ah si c'est bon. Olé. Il va gaver vite en vrai. Ah mon dieu. Hein? C'est parti. Mais surtout toi t'as pas tes yeux là donc Ah ouais, ça vibre un peu quand même. Hein. Ça quoi? Ça vibre un peu. Ouais, ça vibre un peu. Ah oui, on va être balancé en fait. On va être balancé je pense dans celui-là. C'est les montagnes russes old school. Ouais. Regarde, il y en a un qui est en construction, je pense. Elle est partie. Ah. Oh putain. Oh putain de merde. Ah oui quand même. Oh. Il envoie du pâté celui-là quand même. C'est violent, c'est un lâche. T'as vu, au bout d'un moment il a fait un comme ça d'un coup. T'as vu? Le virage.